Me hakkame mängima legendide liigat. Ajutame nüüd B nagu banaan. Aga siin mingi variant, et kui ma nüüd valesti siin, siis ma tapan su lapse ära või? Miks ma siin poes olen? Sa mõinu veel ühe korra saapad võtta või? Tere tulemast tagasi vaatama Zoomer versus Boomer. Mul on hästi hea meel, et sa mulle eelmine kord Mr. Beasti tutvustasid. Selle eest mul on sulle auind. Ei ole nii. Ei ole. Kumba sa tahad? Kas crunchit või originaali? Ikka originaali ju. Palun, originaal on sinu, sest mitte keegi paremini ei ole seda Mr. Beasti fenomeni mulle seletanud. Millega sa mind täna üllatad? Mina üllatan sind sellega, et me hakkame mängima legendide liigat. Mitte midagi ei tea sellest. Ma olen kuulnud, et jalgpallis on liigad. Ma lähen koju, ma mängin seda mingi 11 tundi järjest. 11 tundi? No, on ka hullamid päev olnud. Aga... Mida sa selles päevas veel teha jõuad? Ei, mitte midagi. Ma võtangi päeva, et mul on täna vaba päev, täna ma mängin. See on nagu puhkus. Mul on vaba päev, sest mul on kolm raamatut, mida on vaja järjest lugeda. Siis on vaja trennis käest, see on vaja lapsega. Mul ei ole lapsi, aga trenni, aga raamatuid. Tegime sulle kasutaja. Marie Karell nimi oli olemas. Imest on laserit ja olnud lasertekki ka polnud, nad olid võetud. Keegi on ära varastanud. Siis sa hakkad mängima Serafini. Ma olen nüüd see roosa naine või? Mhm. Need kõik teised on siis arvutid. Meie oleme tiim ja nemad on tiim. No, ma olen kindel, et need ülejäänud kolm minus ei pettu, aga sinus ma ei saa kindel olla. Ei pettu. Ka mina olen olnud selle veel üks kunagi. Aitäh, kallis. Äkki ma jõuan selle šokolaadi rahti teha nii kaua kui sa laeg. Kas sa tunned 8 eurot? Ma ütleks, et Eesti šokolaad on ikka palju parem. Sa pead lähenema sellele niimoodi, et sa pead tüki suhu ja sa pead sulada. Ma üritan mediteerida ja seda nautida, aga kui ma panen silmad kinni, siis ainukesed asjad, mis mul silme ees käivad, on Lamborghinil, mis lähevad sinna Schröderisse. Kuidas täna läks siis? Kus päev läinud on? Raadio 2, sinu lemmik kanalil ma annaks õhtune vöönd kinni. Kas sa oled pettunud? See on ju meie osa. One hour later. Nii. Tee nüüd minu järgi. Vajuta looma peale. Looma? Selle suure looma sellega. Peale. See on ka loom ju. Selle peale? Jah, vajuta. Jah. Ootan, vaata, mille... Hiirega liigub. Aa, okei. Okay. Mis see kohe ei olnud siis? Issa, ja nüüd vajuta lihtsalt enda ette kogu aeg. Sa võid ka kaardi peale vajutada kusjuures. Oota, millise näpuga? Jaa, muidugi ma hoian peal, sa ütlesid, et ma pean hoidma. Aha, ta liigub niisama ka. Vaata, mis ma teha saan sellega. Ära seda tee uuesti. Vajuta kaardi peal ja vajuta siia. Selle sama alumise klõpsuga. Kas ma pean vaatama su küünt või näpu osa? Kumba järgse? Mul on väga raske ennast identifitseerida. See on okei. Sa oled see, jah? Nii, ma tulen ise sinu juurde. Nii. Jätsime meelde, et alumisega saad liikuda. Vahet ei ole, kuhu sa klikid, siis ta läheb kohe. Nii. Kas selle päkapiku võtan kaasa siit? Ei, see on minu roos. Juba teeb. Mida ma teen? One, vastane tuleb. Mis ma talle teen? Seda sama, aga see siis, kui vastane tuleb piisavalt lähedale. Nüüd või? No nüüd sul ei ole teda enam. Aa, okei, okay, ma ei teanud. Ja tule turentialt ära, sa saad surma. Kõnni ära. Appi! Kas see mina surin ära? Jah. Aa, okei. Okay. Nüüd sul on natukene raha. Vajuta uuesti kohe peale. Koguneb lihtsalt. Nii, oled selle... elus ka nii lihtne, et kõnni tee koguneb? Jah. Kus sest tunded on? Mitte mingid. Ma ei saa midagi praegu aru. Tule julgelt nüüd minuga kaasa. Nii, vaata. Need on vastased selle punase asjaga. Kohe. Ja pane nüüd nendele. Ja sa said killi ka! Marie Karelli esimene kill. Ma jõudsin 4 nuppu korraga. Lihtsalt nagu igaks juhuks hoidsin kaata irt ka korraga. Aga töötas. Tuleb. Kakle. Oot, ei, ta läks nüüd. Ei, tule ära sealt. Supportid või? Tule ära sealt. Sa said killi, see on kõik, mis loeb. Ja ma olen väga uhke sinu üle. Aitäh. Nüüd, mäletad, sa said veits raha.
Ehk siis, sa saad poest midagi osta. Tahan osta Lost Chapteri või? Jep. Miks sa võitled seal? Mina olen siin igavas poes. Oon, et sa saad raamatu ka osta. Jumal tänatud. Millest see kirjutatakse? Pane euro sisse ja helista välja. Vali superkõnekaart ja naudi vabadust lepingute keskel. Nii, kas need on vastased või? Need punased on vastased ja... Ma olen oleks pidanud tulistama neid. Sa kakled. Selge. Oota, võtame ühte nüüd korraga. Võtame seda suurt valget meest. Kus see on? See on meil siin, selja taga. Siin taga. Need on kakled minuga ja seltsime üksi. Kütta. Kas kõiki näeb mu nuppe korraga või? Jah, kas okay. Või. Näe, pane edasi. Ta veel laab. Panen näiega. Pane. Ta saab ära. Sa lähed valele poole. Sorry. Oota. Siia. Ta on siin veel. Aga mina olen kus? Ta on siin. Miks te sinna? See olid sina hoopis. Me saime nad maha. Ma ei oska öelda, ma olen siin selle piibelehe peal jälle, kõigutan algu. Sinna sa lähed siis, kui sa surma saad. Jah, aga ma täiesti vajutasin kõiki asju korraga. Kas sa sihtisid ka nende inimeste poole neid? Ma ei oska öelda. Okei. Nii, vaata, mis sa poest osta saad. Issand, jälle poodi. Jälle poodi. See ei tundu õpetlik, et iga kord, kui surma saad, saad osta endale midagi. Aga kuidas sa ennast tunned? Kas on juba veits parem kui enne? Et kas mul on põnev, ma ei saaks öelda. Aga ma, no selles mõttes, et sa väga tublisti toetad mind. Ma püüan veel, et... Ära kõnni ära saad nüüd. Ära kõnni ära, appi! Sa ei tellu. Vajutelin P-tähte, palun. Põh! Ei, mine ta... Mitte seal! Miks ma siin poes olen? Sa mõin veel ühe korra saapad võtta, või? Jaa, sa pead kui pihti teha. Nii, me tapsime selle looma ära. Nüüd ma sünnitasin ta siia maha. Oota, jää seisma. See olid juba minu juures. Kelle sa sünnitasid tähe peal? Tule vaata. See mu laps. Milline? See, elukas. Kes ründab just... meid või? Ei, meid ei ründa. Ta on, kuna meie tapsime ta ära... See on mingi variant, et kui ma nüüd valesti sihin, siis ma tapan su lapse ära või? Ei, ta on meie oma. Nii, ja põhimõtteliselt kõik mängud ongi siuksed. Jooksed ringi, karjud, ei saa aru, kus sa oled, ei saa aru, kus on tiim, ei saa aru, kus on vastased. Tundub põnev. Ei tundu. Jätaksid sa paar raamatut lugemata, et mängida 11 tundi liiga. Ma jätaks selle mängu vahele. Vale vastus. See isegi vitsi muga suhelda, sest ta lihtsalt teeb niimoodi. Kus juures Karl kodus ka räägib mulle midagi, mul on kõrvalklapid peas ja ma lihtsalt olen niimoodi arvutis. Ta on nagu, et jõu, et meil on vaja seda teha. Siis ma nagu, okei, laha, ta või. Ma näen, et see inimsuhetes kõige kasulik saaks olla. Võibolla tõesti. Mis kasu sa näed sellest mängust praegu? Aus, nagu, siiras vastus. Siiras vastus on see, et see on nagu ma põgenen enda probleemide eest sellega, et ma mängin seda. Tahad oma probleemidest rääkida? Mu probleemid on praegu siuksed, et ma olen üksi vastase baasis ja ma üritan tappa mingit viite venda. Tee sellele probleemile on väga lihtne lahendus. Ma panen kinni selle. Ma tõmban lihtsalt see juhtme välja praegu. Kui palju sa teeniksid, kui sa päriselt mängiksid seda professionaalselt tasemel? Väga palju. Sa saad osta siukseid skinne. Ja ma ei taha siuke olla. Miks? Sellepärast see on stereotüüpne lähenemine. Minu arvates see ei ole okei. Inimesed ei näe kunagi sellised välja. Suured. Kas see ei tekita mingid alaväärsuskompleksi? Et äkki mul ei ole nii sifakas sääremari ja nii suur... Kõige suuremad melonid on Soonal ja Sejuanil. Põhimõtteliselt see ei ole kuidagi keha jaatav või keha positiivne või et kõik on väärtuslikud. Aga siin on kõik on siuksed, piht on siuke pisike, melonid ja suur peppu. Ja mis siis? Sind jooksevad niimoodi sinna. Ja siis sa hakkad seda mängima, ma ei tea, 8-aastaselt ja siis avastad, kui sa 16 saad, et oi, tegelikult ei olegi inimesed sellised. Ma arvan, et kui sa 8-aastaselt hakkad mängima League of Legends, siis sul tulevad teissugused mentaalsed probleemid, mitte siuksed. Mingi väärtushinnangu värgid. Enese hinnangu probleemid tulevad päris suured. Ma ei usu, ma olen pigem närviaega inimene koorub sellest, kes hakkab 8-aastaselt mängima seda. Me võitsime. Jeeeeee! See on lihtsalt sõltlane nagu. Ma ütlen, palun paneme kinni, lähme teeme mingid asjalike asju. Unlocki! Lähme uuesti sisse, hakkame mängima! Praegu. Lihtsalt. Kus sa mu melonid panid?
Elä enda omadega.